আজি আমাৰ ছেপ্টেম্বৰৰ 7 তাৰিখ। আমি এমাহৰ আগৰ পৰা আমি প্লান কৰি আছিলোঁ ল'ৰা ছোৱালীখিনি ব্লাড টেষ্টৰ কাৰণে। আজি টোটেল আমাৰ মহুৰামুখ taekwondo academy, Deothar taekwondo academy, total মিলাই 25জন এক্সামত বহিছে আৰু ভাল লাগিছে। ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ওলাই আহিছে, এক্সাম দিব আহিছে। এক্সামত যিটো কলা কৌশল দেখাব লাগিছিলে, আমাক সকলো ল'ৰা ছোৱালীকেইটা দেখাইছে, ভাল পাইছোঁ। মই চিফ হিচাপে ভাল লাগিছে আৰু যিমানটো পাৰোঁ, সিমানটো টাইমৰ মতে আমি এক্সাম দি লৈ থাকিম। আৰু মই actually taekwondo black belt থাৰ্ড ডান হয়, national referee. Actually মই দেওথৰ টাইকোৱাণ্ডো একাডেমি 2024 চন 25 জুনত মই ষ্টাৰ্টিং কৰিছিলোঁ আৰু যি ধৰণত বাচ্চাবিলাকে ট্ৰেইনিং পাব লাগে, সেই ধৰণত মই ট্ৰেইনিং দি আছোঁ। আৰু বৰ্তমান এতিয়া মোৰ দেওথৰ টাইকোৱাণ্ডো একাডেমিত মুঠ ষ্টুডেণ্ট টোটেল 15জন হৈছেগৈ। আৰু আহিব লাহে লাহে, চেল্ফ ডিফেন্স হয়, সকলোৱে মানে সহায় সহযোগত ল'ৰা ছোৱালী যিমানটো উলিয়াব লাগে দেওথৰ দেৰগাঁৱৰ পৰা আমি সিমানটো উলিয়াই নিবলৈ আগবাঢ়ি আহিছোঁ। ধন্যবাদ। Lapen solangdo Karbi arat do-an aphan nelitum Deithor Taekwondo Academy lapen Karbi Anglong Taekwondo Association ahin pen kardom nangli pipijirlo, kardom. Lalo ladak kedamtang June 25 pensi laso Taekwondo kethan pangcheng ponlo. Taekwondo kacharli, mate karate kacharli lake kacheteng aphan kali, it is self defense and sport. Lasi kadokave sitame manghu nangne, ilitum la charlilo pute chetheng-i re ji, chebong-i re ji la kali. Chetheng longle, chebong longle lake, it is a part of sports. Apotsi kadokave sitame non apor abang ilitum lahai sports abang ke ilitum pachingthur ponji, papaphrang ponji lasi. La Deithor Deihori angkang arlo kedo penang ana osomar students atum taekwondo kecharli aning kehang do tahai, nanglitum tame vang pen ladak Deithor along thanbom, laso along nangtum ta vang pen nangcharlidun me. Lapen ilitum la non laso taekwondo along thanbom amaster amen lake Gogon Loying, alangli ke ex army, ex Indian Army, one star, lapensi alangli thanponlo, lapen alangli laso Indian Army along sakuri kachelongdun ta la ta taekwondo pen ajoine pensi alangli longlo. Lasonsi alangli thanbom pen bangkre throk amonit atum aphan alanglitum police mate defense along sakuri pi palongdunlo. Lason thakthaksi ilitum ladak la Deithor along Taekwondo Association pen ta non biek hak lang. Alanglitum non pen jongsi bor-idun pen angsong an ledunlo pute mo lahai avarsai, voreng avarsai sitame kelongponji aphan a chances do. Lake isi ilitum ning bi nangne, la taekwondo charli pen chetheng checho-i ret nangji pu alam kali. Lake emethang methang a-health aphan ta kachelanglo lapen this is a part of the sport, lasonsi ilitum che-support nangji lapen neli choro ingtung ladak Deithor along non thanbom osomar, nangcharlidunbom osomar apo api a-guardian atum support pik, ha kecheng 25 June pen pini anta alanglitum support pik ajoinesi pini ladak la bel exam along sitame an chorap sar nang pusitame alanglitum ning cheberhet pen ok van han van pensi chorap sarji aphan ilitum dak kini ponlo. Lapen pini abangke chiklo jonni than-et pen osomar atum ko-an angdeng thek ma thekthe ma lahai api apo aphan kapapatheklongji lapen bel promotion ji aphansi bel exam nelitum kebi ponlo. Lahenlo, lasi nelitum lapu-an kangtang kachini-o kalilang, lasi kadokave atum apen ta support nangji, lasi nangtum a-support nelitum chununji. Lapen non apor ilitum Deithor arlok along kaprek kaprek ahomoisa do, akesung do, lahai akesung pen la sport ahin pen isi abang ke la taekwondo ta kalanglo, lahai pen ta ilitum kachepajok ponji avarsai lo. Lasi nangtum sitame vang pen nangchetongdun non, nelitum la un-an bor-i ponji lapen nangtum kacherap hito si nelitum chun pon thekji. La-an henlo.